Bonjour à tous. Aujourd'hui, nouvelle petite vidéo très aberrante. On est dans une Nissan Skyline R33, celle de Kevin. Grosse dédicace à toi. Gros merci à toi de nous l'avoir prêté pour faire cette présentation ici. Donc voilà, comme vous voyez, je suis sur le côté droit. C'est ma première fois que je roule comme ça, donc voilà. Directement un truc incroyable, c'est l'admission. Elle fait un bruit mais malade. Bon là, on fait doucement. Voilà. Mais putain. Non, le bruit c'est un truc de dingue. Pour vous dire en vrai, jamais entendu un truc si bruyant dedans. Comment dire? Je suis assis dedans là, c'est tellement bruyant, mais je crois rouler comme ça tous les jours, ça fait mal aux oreilles. Mais voilà, là on va se poser, on va faire une petite présentation de l'R33. Voilà. Donc je dois changer de vitesse avec la main gauche. C'est un peu dur pour la première fois, donc voilà quoi. Hop. Et magnifique le bruit, magnifique. Et voilà, c'était Zira Motors. Donc vous n'avez pas encore vu la voiture. Là, elle est juste devant moi. C'est incroyable. Regardez-moi ça. Incroyable. Allez sur Insta, checkez son Insta. Voilà, par l'arrière, on va voir les petites lumières, la ronde. Moi, je kiffe ça. Incroyable. Le petit spoiler qui fait plaisir. L'échappement, c'est le single échappement, donc le gros, je sais pas si on le voit. Voilà. Incroyable. Donc là, on a une petite caméra. Voilà. On va commencer par devant. Le petit signe de Cobra en blanche comme ça. Normalement, moi je préfère le noir, mais là, la config tout en blanche avec les petits détails en noir comme les jantes. Jantes en noir. Rétro en noir simple. Fenêtre arrière teintée. Magnifique, magnifique. Donc là, on va passer aux jantes qui sont du 18 pouces. Avec les petits étriers en frein, je sais pas quelle couleur c'est bronze doré comme ça. Magnifique, les petits détails. Là, le petit GT. Voilà, très beau. Simple, c'est simple. Moi je kiffe les rétros comme ça en rang. C'est magnifique les rétros ronds comme ça. C'est différent des autres. Ici, le petit skyline et le gros échappement. Magnifique. On vous parle après des petites modifs qu'il a mis dessus. Donc esthétiquement, il a rien. Mais après, niveau moteur et intérieur, il a aussi le petit volant Sparco, les sièges, ce que je vous ai dit, les Cobra. Voilà. Donc, on conduit à droite. C'est un peu, comment dire, bizarre pour la première fois, mais ça va en vrai, ça va. Là, on a la température d'huile, la pression de l'huile et le boost. Ici, on a aussi un turbo timer. Les petits détails en bordeaux, c'est du bordeaux, je crois. C'est un peu délavé, mais je crois que c'était du bordeaux. Donc les petits détails avec le détail jaune aussi.
Derrière, c'est très simple. Voilà quoi. Sur les portières, on a de l'Alcantara ici, du cuir noir, donc simple. Voilà. On va ouvrir le capot pour voir comment on ouvre le capot ici. Donc niveau moteur, voilà. C'est un moteur 6 cylindres en ligne avec le RB25 DET 250 chevaux d'origine. Celle-là, elle n'est pas toute d'origine, comme vous le constatez. Filtre en verre, le gros intercooler XXL. Il a encore changé le radiateur d'huile, le blow-off et la ligne d'échappement. Donc, comme vous l'avez vu avec le gros échappement single, c'est Tomei. Et voilà, ça fait plaisir d'avoir des voitures comme ça, un peu différentes des allemandes, de celles qu'on voit tous les jours. Donc voilà, pour moi, magnifique. Toujours avoir les mêmes voitures là. On a un truc japonais, un truc différent, plus brutal quand on la roule. C'est pas la même chose. En plus, si on la roule à droite, c'est encore plus chaud. Mais voilà. On fait doucement. Hop. Comme vous voyez, c'est un peu dur de mettre les vitesses. Pour moi, comme je suis pas habitué, c'est un peu bizarre. C'est pas si je le mets pas si bien que normalement. Bon, on va voir ce que ça donne. C'est bizarre ça, c'est très bizarre. Je suis vraiment pas habitué, donc hop, je fais ça doucement. Hop. C'est dur, hein. C'est dur de rouler comme ça. En plus, vous me voyez avec la tête comme ça. Non, c'est vraiment dur. Bon, je vais fermer un peu la fenêtre, sinon hop, on doit faire attention à la caméra. Incroyable le bruit, incroyable, le filtre air qui souffle, incroyable. Je vais accélérer une fois, il n'y a personne derrière, non. On accélère une fois pour essayer. Je sais pas si on entend bien le filtre, mais le filtre là devant il souffle, mais je vous dis même pas. Incroyable. Vous entendez? On va faire demi-tour ici, je crois que c'est ici. Hop. Bon là comme je vous ai dit, c'est ma première fois, donc je suis un peu impressionné du fait de rouler à droite. En plus les clignotants c'est ici à droite aussi. Là j'ai la caméra là-dedans, j'ai un peu peur qu'elle tombe. Elle est déjà tombée une fois. Le châssis on le remarque bien. Bah je sais pas, vous le remarquez pas trop. Mais moi comme je la conduis, je le sens. Pour drifter, ça c'est incroyable. Elle est pas trop lourde, donc elle est bien légère. Et je crois que pour drifter, ça c'est incroyable. Incroyable. Hop. Bon, là j'ai installé la caméra ici. Comme ça, vous voyez un peu. Même la caméra ne tient pas. Dinguerie, je vous dis, le filtre à air, quand vous êtes assis dedans, on l'entend, mais c'est une dinguerie. On dirait qu'il y a un trou pour qu'on l'entend, mais c'est trop fou. Et maintenant, on va parler vite fait de Zira Motors. Donc Zira Motors, c'est un groupe. On va faire une ASBL. On va créer des trucs plus gros, plus
développer, penser. Et voilà les gars, on vous attend. Abonnez-vous à Zira Motors sur YouTube, Insta, TikTok, voilà. On va voir. I'ma give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, stand up and say, well, I'm on the way this time. Cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I'm in a papa, you can be the mom. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'ici. Encore une fois, un grand merci à Kevin qui nous l'a prêté. Donc la petite Skyline avec les sièges Cobra, le petit volant Sparco, voilà, ça fait plaisir. Donc voilà, si vous voulez une vidéo de votre voiture, même si vous êtes présent lors des vidéos et ça vous fait rien, vous me dites en commentaire ou vous m'écrivez. Voilà. Ensuite on fera une petite vidéo de votre voiture. On n'est qu'au début, donc les montages et les vidéos sont pas encore trop développés et trop comment dire, professionnels, mais on va faire de notre mieux de progresser avec le temps. Merci à tous, c'était Diogo Zira Motors, à la prochaine, ciao.